ka utlwa a re lompate ke santse ka bonwa fa lo diega lo tla latlhegelwa ke botshelo ruri fa morena bitsa sengeya dipato tsaya kgato jaanong o mo amogele nako ga iyo nako e tsamaile o tloga a runya o tla bole kae fa o diega o tla latlhegelwa ke botshelo ruri o go molemo jang go inela morene go nna mo mabogong a yo boloka go goga ke ene go laolwa ke ene go rutwa ke ene go ikanya go ene go kaelwa ke ene mokaedi wa rona re bone botshelo go yo boloka tsaya kgato tsala go ne o utlwile rona re boletse rona re opetse rona re rerile rona re supile rona re weditse re dirile ga rona Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior
my Savior, am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Nagi hamaneba abuzoa poli subawo Andi wanagi amaneba usowa poli subawo. Andi wanagi amaneba usowa poli subawo. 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 Kandandishina zizihloboza kwaphela kwamnyama ebomini bami. Kandandelele eziseleni kwaphela mathe ebomini bami. Uzowa poli subawo. Uzowa poli subawo. Tima Uzowa poli subawo. Uzowa poli subawo. Angiwana amanxeba uzowa poli subawo. Oh,
feeling now. Kitsepa hubo na Jesu Katsatsileling khona oh Jesu Hallelujah. Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amoeleile hoseng hona lenaneong la rona la tshebeletsong ena ya rona ya mmino le thuto ya bana ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letiti ke nna ya ntseng a o tswakela tsona a o kopanyetsa tsona mo o leng hona teng mohi e motle ka nako ena ke nako e mone ke ratang haholo ya metswalle ya ka thakatsaka le ho kae ke lefe pale ya bana ka thuto ya bana. Thuto ya bana re tla e fumana ka mme Mama Phasa. Mme Mama Phasa o tla ba itlhalose bono hore ke mme a hlahang hlotse kwana mono fela e re pele a kena ke lefe pine e mone a lone monate le ratang le hlenne di katametse. How do you feel when you went out the wilderness? Came out the wilderness, came out the wilderness. How do you feel when you came out the wilderness? Walking with the Lord. Walking with the Lord, walking with the Lord. How do you feel when you came out the wilderness? Walking with the Lord. How do you feel when you went out the wilderness? Came out the wilderness, came out the wilderness. How do you feel when you came out the wilderness? Walking with the Lord. Walking with the Lord, walking with the Lord. How do you feel when you came out the wilderness? Walking with the Lord. Ke a le dumedisa bana hoseng wa letsatsi la kajeno ka lebitso la Morena rona Jesu Kriste. Amen.
ke letsatsi la Sabata ka jeno le kgethilweng ke morena a ba le hlonolofatsa gore motho e mong le e mong le e mong lefatsheng mona ka letsatsi lona le a mo kgumamela. Ka hona ke thabile haholo ho le bona le le bana ba banyenyana le dutse fatshe monono le mametse ditaba tsena tse molemo. A ko bona le batla ka kang tsatsinyana jwale le batla ho feta matsatsi ohle a ko itjhebeng e molemo a ka itjheba ka bona o motle ha ka kang. Morena Jesu Kriste o le entse botle tsatsing la ka jeno he o le hlonolofaditse morena le etse hantle ha le tlo mamela thuto ya lona letsatsi la ka jeno. Tsatsing la ka jeno pale ya rona le tlo iphethelwa ke Mme Makwidi Maphasa ya ahileng Hlotse Disemengwane. Thuto ya rona re e fumana bukeng ya Daniel chapter 6 verse 1 to 28. Mme thuto ya rona sehloho sa yona se re Daniel o akgelwa lemeneng la ditau. Jwale he bana ke kopa ha jwale re qaleng ka thapelo. Ha re kwaleng mahlo he bana ba banyenyana re rapeleng. Ntate ya Mosea lerato wa lehodimo morena le modimo wa rona ke ho seng re sela ka jeno modimo ha re betse re inamise difahleho tsa rona ka tlase ho bona le maoto wa hao modimo. Ra leboha Jehova hobane o bile le rona re le bana ba banyana o re thusitse re bone re Sabata hao e halalelang. Ka hona morena modimo wa rona a ko bile dikelello tsa rona e le hore re tlo go thuto tsa tsela ka jeno. Mme ntate motlotlo tlo go thusa hore re hole re le bana le bahlankana ba o tsebang ba o ratang ba o sebeletsang le le hore re tshwanele ke lehodimo la hao. Ra leboha ka batswadi bao re fileng bona ba hlonolofatse ntate ya halalelang. Re leboha hape le ka kereke ya hao e halalang ntse re fa monyetla ona wa mamela ditaba tsena modimo. Ka hona modimo matlo ho hlonolofatsa e mong le e mong ntate ya matlo letsatsi la ka jeno ya motseng thuto letsatsi la ka jeno lebitsong le letle la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Amen. Ke a leboha he bana ba banyenyana jwalo ka ha re se re boletse he hore thuto ya rona ya tsela ka jeno e tlo bua ka Daniel. Ho thwe motseng o mong wa Babilona ho ne hona le morena e mong ya neng a bitswa morena Darius. Jwale ho thwe morena Darius e ne le morena e mong ya bohlale ka ho fetisisa. Jwale ho thwe morena Darius ya ba he ho pusong ya hae ke mona ma bona hore hai tjhaba sena se sengata haholo. Mme setjhaba sena se le sengata haholo tje nkebe ka kgona hore ke se fihlelle ho se busa ke le mong. Ya ba he o re ke go fela ke tle ke batle batho ba bang ba tlang thusa. Ya ba o kgetha banna ba 120 ba mo thusang. Mme hodima banna ba 120 ya ba ho ba le ba bararo bothong ke bona ba ka hodimo ba ka pele ba tlo laola bana ba bang ba 120. Mme ha ka banna bao ba 100 ba bararo ho ne hona le Daniel ka hare ho bona. Ene ne re tlo buang ka ne ho thungola akgelwa ka hare le mena lae la ditau. Jwale he ho thwe morena Darius o la rata Daniel haholo latela hore Daniel o na sebetsa ka botshepehi ebile le mona mafolofolo ebile o le bohlale. Ya ba he e ba motho yo morena Darius a mo ratang haholo. Jwale ho thwe bana ba bang bana itse ba se ba bona hore Daniel o ratwa haholo ke morena Darius. Ya ba ba eno re ke ba kopa ke ene o sa ratwa hore feta ko re tle re bone hona ke nyempe e ka ga itshwarang ka ena re tle re tseba ho moisa ho morena Darius a tla tseba ho bona bobe ba hae a mo tshwara. Empa bala ba batla ba hloleha hobane hobane Daniel e ne le motho a rapelang a tshepahalang a bohlale a etsang mosebetsi ka bokgabane bohle ha na fuwe mosebetsi. Jwale ho sena ntho eo ba ka e supang le ha e le nngwe hore Daniel wa etsa e ba ka mo tshwarang ka yona. Empa banna ba nahana letsatsi le letsatsi banna ba nahana qetollong ya ba ba ko re beng le leano lena la hore re ngoleng molao. Mme molao o ha go ngola re bontshe mona hore motho e mong le mong o tshwanetse hore a kgomamele morena Darius fela a le mong. Le ke lena ha nna ke tabe jwang hobane morena modimo o itse re se ka kgomamela mang kapa mang kgomamela mang yena fela jwale bona ba batla hore morena Darius be yena a etsang jwang a kgomamelwang. Ba tseba hore Daniel jwang ka jwang Daniel o kgomamela morena modimo fela mme ba tlo mo tshwara ka nna ntho eno hobane ba tseba hore Daniel a ke ba fosa molao wa modimo ya ba o kgomamela morena Darius. Jwale ya ba he ba ngola molao ono ha ba se ba ngotse molao ono ba o qetile o itse tu ba o nka ba ya ho morena Darius. Ha o fihla morena Darius wa morena re ngotse molao ko mme molao ono go ngotse mo molao ona ona go bontshang hore motho e mong le mong mo motseng wa Babilone a o kgomamela a sa o kgomameleng fela morena a nkwe a lo akgelwa lemeneng la ditau. Ho thwe morena Darius ya ba yena ha a tsebe hore ntho ena ke leano le tjheileng mang Daniel. Ya ba o signa molao ono tekenela molao ono a o tekenela ya ba ha qeta o tekenela he ho thwe batho bana ba thaba ba le bona hore ya jwale Daniel re entswang re mo tshwere. Ya ba he ke mona mo ba seng ba itjwetsa hore ho tloha hana jwale re tlo kata hona Daniel o etsa jwang ha rapela.
ya ba he ba mo kata go thwe ka letsatsi le leng itsha Daniele a ya ka humong ya hae a yo gapela ya ba fihla ga mana mafesetere ba mamela ba ya ba utlwa Daniele a ntse a gapela a ntse a bitsa lebitso la Morena Modimo a ntse a bitsa lebitso la Morena Modimo gore Modimo a mo thuse Modimo a mo fe bohlale Modimo a etseng go sena mabitsang dae go siteng ya ba thaba ya ga mo tshwere ba le Daniele ya ba itse ha qeta go gapela mono a re amene fela ya ba ba kena ba mo tshwara ba mo isa Morena Dairos ga ba fihla Morena Dairos wa ga Morena Dairos re fumane motho ke o tlotse molawana wa hao ha o gapele ho hang yena ha o gapelang ke Modimo fela jwa ditumelana gore molao o re motho ha o tlotse molao o a tshwarwe a lo latlhelwa kae le meneng la ditaba ya ba Dairos o thwe o la utlwa bohloko haholo ha sheba Daniele hobane wa mo rata o bona o tseba le mesebetsi ya hae e bogabane empa jwale o no sena ntho a ka e etsang hobane ke rona sa tikinetse molao o le hore motho a sa mo gapeleng a etswa a tshwarwa ya ba ke mona moo he e bang banka Daniele ba mo beya mono ya ba Morena Dairos go go fela jwale he ha ile mona ho le tjena ha nkwa lo latlhelwa ka le meneng ya ba tsamaya ka ena ba ya mane ka mo tshetsweng ditau tse ngata tse bohale tse batlang ho arola batho ya ba fihla mono ya ba pele ba mo akgela ya ba Morena Dairos hore Daniele Morena Modimo wa hao o mo tshephala o mo sebeletsa ka matsatsi ohle a o pholose ya ba utlwa mono go monke le mo latlhele ka mona ka ditaung ka mo ya ba monka ya ba mo akgela ka ditaung ka mo itse ga ke tla mo akgela ka ditaung ka mo ho Morena Dairos ya ba wa khutla ka pele bohloko haholo hobane ona rata Daniele jwale o sena ntho a ka e etsang ya ba o ya hae o tse bosibo ha go betse ha go bale ho hang ka ba robala a touta hore e tla ha tswa o seng a fumana Daniele a le siyo go sena le sa tswananyana fela ditau di mo jele di mo qetile o tlo seng ke mona malatso he ya ba o tsamaya le ba bang ha ba fihla mono ba fihla ba hlaela ya ba hore ho tla jwang hore ditau ha di a o ja ya ba Daniele o re Morena Modimo o la romela manyolo ya hae hore a tlo kwala ditau tsena melomo ya tsona hore di se ke betsa ntja ho thwe Morena Dairos o le a thaba haholo ya ba o laela hore Daniele a ntshwe ka mono ka lemeneng la ditaba itse ha fihla pela hae mona ba qeta ho montsha ya ba hore lona bohle kaofela ba kgopo ba entseng molao o le o kgopo ke lona le tlo tshelwa ka mona ka lemeneng la ditaba ya ba batho ba kaofela ba bitswa he ya ba fihla ba tshelwa ka mono ka lemeneng la ditaba o thwitse ba santsane ba theolelwa fela ba theolelwa ka moo ya ba ditau tse sentse di a hlama di poruma di batla go ba ja itse ba fihla tsa mantsabe di ba ja di ba hagola di ba qeta di ba ja go sena sale le lesaponyana fela la bona jwale le a bona he bana ba banyana gona Ntate Modimo sebetsa ba ha o tshepang Ntate Modimo o tla o etsa mehlolo e makatsang jwale pali ena gona ya tsatsing la ka jone he e go rutang he bana ke a tseba sentse le tseba hae monna le rutang e re ruteng batho ba haholo he hore na pali ya tsatsi la ka jeno na yona e re rutang pali ya tsatsi la ka jeno e re ruta hore re tshepe thapelo ka dinako tsohle mme bile re be re tseba hore Ntate Modimo ha re rapele le ka nnete ha gona mohlang a keng a etsebang a re a rabela hape e re ruta hore re be le tumelo ho Ntate Modimo hore ha o dumela ho Ntate Modimo o tla o etsa ntho Modimo fela o etsa ntho eno etsang jwang o e batlang e nngwe hape ya o qetela e re ruta hore Ntate Modimo o teng ka dinako tsohle o ritsa le nakong ka nako tsohle hobane ke mono mo ile re Daniele ha a kgelwa ka lemeneng la ditau ka moo ha ile motho a rapela ke dumela hantle ile ha a kgelwa ka moo ka lemeneng la ditau ya ba hore Ntate Modimo nthuse o mpholose ya ba Ntate Modimo hang o etsa o theohela ka lemeneng la ditau ka moo ya ba o fihla a pholosa mang Daniele ke mo kgona ditau tsa ka ntsa tsa moja jwale he rona bana ba banyana ho seng wa tsa sela ke jone ke thapelo ya ka hore Ntate Modimo a le thuse le tshepe ena fela le tseba hore thapelo e tla le pholosa ka dinako tsohle ke tlo bina chorus he hona jwale e reng we serve a miracle working God, we serve a miracle working God, we serve a miracle, we serve a wonder, we serve a miracle working God.
re sebeletsa wa mehlolo, re sebeletsa wa mehlolo, re sebeletsa runa, re sebeletsa wa mehlolo. Ke nnete re sebeletsa modimo wa mehlolo hobane Daniele ke mono morena modimo o la mo etsang mohlolo, mme mohlolo ona wa bonwa ke batho bohle ba neng ba le teng mono tsatsing leno. Ke kopa re tutubaleng he, re kwaleng mahlo, re kwaleng letsatsi la kajeno. Ntate Modimo re a leboha re le bana ba banyenyana ho bona hore o modimo o re hlokomelang ka dinako tsohle, o modimo wa re bela dithapelo ka dinako tsohle, o modimo o leng nakong ka dinako tsohle. Ka hona modimo matla ohle re thusa re le bana ba banyana hore re be le tumelo e tletseng ho wena modimo, re o sebeletse ho fihlelletse o tlileng ka morao le hodimo rena. Re a leba le ka thuto ya letsatsi la kajeno, re hlohonolofatsa yona, re tle re kgaolele nne le bana ba bang, re ba qoqele yona, mme ba tle ba tsebe hobane morena modimo eo re mo sebeletsang o a phela mme o teng ka dinako tsohle. Tsena re a di kopa ka lebaka la lebitso le matla la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Amen. e motle wa Sesotho Sermons and Programs. Ke bona bana he re fihlile pheletsong ya hoseng hona ya tshebeletso eno ya rona ya mmino le thuto ya bana. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke pali eo bana ba ka, metswalle ya ka, ke pali e monate eno e ne re etsetsa ke mme Makwidi Maphasa. Mme Makwidi re a o leboha mme wa ka le ka kgetlo le tlang motswadi wa ka. Ha re fihlile mona he batswadi ba ka, bana beso ke nako yane ya hore re kwale he, re fihle pheletsong ya karolo ena ya rona ya hoseng, re fetele karolong yane ya bobedi moo moruti kgwedi le moholo ba sentse ba re emetse ka nqane. In 1 minute o tlo bo so batla video eno e ntjha e qala ka mane, sentse ba re emetse ka mane ho fihlela nako eo e tlang ha nna le wena re teana mohlomong ke be ke e tlang. Morena Modimo a dule a ntse a o hlonolofaditse.